Usi mai alau whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o Tala Fou Mai Samoa. Awina sa o mai mo oe e lau leiti o whalongolongo le Radio Samoa tasilima iwa tolu amo. O te whatalo whero tātu o tunu i le amatanga o le vai o sa fou, ia usi mai alau whaafofonga. O le wasa ilia nei il mtanga aluenga o whaamasinonga ma le whaafoina matau butau whaamasinonga. Ni whaamasino fou mo le whaamasinonga o whanua maswafa, ina ua iei nisi o whaamasino ua malolo li taia mai le ngā aluenga. O fuafuanga tau tupe le malo e peo na pasia ma amata whaamamalu le tau sanga whaale tupe ua savalia nei. Ua si iei matotongi o whaamasino o lea whaamasinonga. O le whaasana launga al mtanga aluenga i le saa ilio ni whaamasino fou o lea whaamasinonga lea tunuu. Ua whaelo ai ma whaamanianga tau tutongi mo whaamasino le a whiriwhiria. I le au whainga se laurua sutolu a wheono se lau tā lai le tau sanga. O se tutongi ua au fiaile a launi o telefoni e tolu a wheono se lau tā lai le tau sanga. Ma le a launi o whemalanga inga le tau sanga e lima awhe tā la. O tutongi fou ia ua tau wāsanga tutusa i nei whaamanianga tau tutongi. Ua maua e whaamasino o le whaamasino o whanua masuafa. Ma whaamanianga o lo maua e whaamasino o le whaamasino o sori ngā tūra whono. O le aso rua sifuruono o le masina nei o kuso, o le a tāpuni ai le awanoa mo nisi e fia tālo sanga, i awanoa o whaamasino o le whaamasino o whanua masuafa. Ma o lo te tala le awanoa i tangata umai le i ausia, le ono sifuru valu tau sanga o le soifua, e tālo sangai, ma le aia inga tāua, ia umia se suafa matai, wa uma ona le stala whaale tū la whono, ma o lo ono whamau fo i Samoa, ma o lo i tutonu o whainga nuu, ia le silia ma le tolu tau sanga. O silia nei le lua vā yaso talu na maali liu ni tamatane se to lua yao fia i se malu o le malo. I se ngai o inga soli tū la fono na whao ngai se la au malosi, e le ilai se nei na whaale tū la fono. Ai o le stona ina te nei sale la valu i savai, na tū la ima iei se isi whaale velawe lo o masalumia, na whao ngai fo i se la au malosi ma ua maliu ai se tamai titi se fururua tau sanga le matua. Wa whaelo le mtanga aluenga o leo leo, whale pui pui ma le toi fuata ina le na i tūlau le api o whoninga. Le whaanga solo i eio sue ngai lea whaale velame, i le whae ungo le vai aso umamae, lea whaapeo le tae o le aso na ina tupuai. E luas furuono tau sanga o se ali ua tau fia nei e leo leo ma ua mōlia leo na whao o le maliu, i le tamai titi e peo na masalomia na ia umia se la au malosi, o le itu ainga o le luas furulua rifle po se pulutasi. O le a upenga wa whaali e leo leo e le ilai se neila. O loo masalomia leo leo le mafua anga o le whaala velame, e fiso tai se mafutanga whaale uo, pei tai, e leo whaelo ina mai e leo leo le so tanga o lea whai ngā uo le tamai titi ua whano leo la. O whaali e se li poti e le vanga whaasara lau o le Samoa Global, o le ua maliu, o lona tua whifine sa uo ma le ua mōria e leo leo. O le lo minga le nusipepa o le Sunday Samoan, o lo lipo tia ina whaatino le ngai o inga sori tū la whono e le ua moria, ai o lo moe le ua maliu le tainamu. Taruai le a fia o se la umalosi le fo i whaala velave ua whauntua ina i e leo leo le atunu, ia wha o ngā le awanoa e lua masina ua amatatu le masina nei o kuso, e o il whae ungo le masina fo se tema, e tu ina atuai la au malosi sori tū la whono, e au noa ma le whaioni mōrianga. O leo wailu manei o le whaamsinonga māwarunga o tāntu utanu, se tangi o whauru le te whono ma le komiti o le whono whaavaya le tu mālo sāle ngatasi, i se tau mawhainga e toi whaafoi atu i le komiti, le se leni e se lau ma le valu awhe tā la, o le tau leo le ngā ruenga o le fausia o le ofisa tu tonu, o le whono whaavaya le tu mālo, mai le urua i miliona tā la na whaasafua, i tu mālo palo tai lima sfutasi. O silia nei le tau sanga, talu na whaamatu atu le kona karate fawhale o le KJA Contractors, e whaangai o ia ma umia se tamali ima ia whioanga o whale lima ma vai moso. Ai o le tau o le ngā ruenga i peo na whaero ai whaamaumaunga o le tangi e le whono whaavaya sa le ngatasi. E se lau lua sifuru afe, ai na whaamatu u le iwa 10% o lea tau le kona karate, ma le tu unga e whaamaea pe a uma o na whau le ofisa tu tonu. O lo whaali a fo i whaamaumaunga o le mata ubutau whaamasinonga le nei, sa whaatuai le ngā luenga o no se mata upu whaasino le whanua e fausi ai le ofisa. Aina ua mai o na soala upule lea vala, ma longo atu ai loa le kona karate ua te tau o na amata le ngā luenga, ai ua le whaia.
Na malanga I Amerika Samoa le fai pule le tei fono fo I leo le fono wha vai asalenga tasi. E fia whero I ai le ana le kona karate e whaatana noa le ngā luenga. Ina ua mauatala ua malanga I tutuila mo se isi ngā luenga. O le fai o le ngā luenga ua mafua o na suru atu le tu malo palota I le whaamasinonga. Na vala au le masina na te neo I ulai le mata upu, ai ua toi tolo mai le masina le neo au kuso e whaatalatala no ai, I le vau I tu au wai o le mata upu le nei tau whaamasinonga. O tūlanga wa usia te maa ita I Samoa I lo lato utomai maa ngawaa, ai maisi o le usia nisi o matati e pei o le avea mata ita I o le malo, whapea e ka le sia o fio anga maso se au nanga I whaala tonga tū maoti. O le sini lea ma le utu o le whaalinga o le ano whale exhibition, le ua lua tau sanga o tapena ma whaafoe, e le ono mea productions ua lato tapena ina I tau sanga uma, le sa I rio se te maa ita I avea ma tau sala o Samoa. O lea whaalinga na whaia le no whanga tu tonu o whaalinga o tūmanga nu I malifa, na a wai nisi o alo tama I tai o le tātu atunu, I la tau na tau aveina le tuwhinga tau sala o Samoa whapea le tau sala o le Pasifika. O se whaalinga na wala uri ai fo I se tasi o tama I tai mai le atunu o fiti, sa avea ma tau sala o le atunu tua oi, ai sa whaapale ina fo I avea ma tau sala o le Pasifika. O le tama I tai o tenin tui vaiti o se alo o le tātu atunu, sa avea ma tau sala o Samoa I New Zealand ma madu malo foi, I le palo le tau sala o Samoa ma le Pasifika, ua rua nei whaalinga o le ano fale o vala ulia pea E Hawaii. Te lelo na tāua ia te au, ai mai se lava o le whea momoli o loo tau mawhai le ono me productions, le komiti e wha wau I tutono o Samoa, o le tāua ia beo na silafia, o le autu e le o le fale o le ano fale. Na o le whaongaina nei o awanoa e mawhai o na e le ngata whaatau le tato wanganu le tato ngangana. Ai me se lava o le ati na e ina o tamaita I Samoa I tutono o Samoa. Ia ma awanoa ua mawhai o na maua I lato e whaasoa o lato manatu o finangalo. Ma nisi fo I o tamaita I o lo tūlai mai I tūlanga mawalunga ia whaataita inga o CEOs o pulenga o company ese o business entrepreneurship ia me se foi ia o le afionga I le tamaita I palimia watato ia lea ua ausia lea vaenga I tutono Samoa mo se awanoa tāua fo I mo tamaita ina ia mawhai I tutono Samoa ina ia mawhai o na whaamalosia I lato e o mo awanoa tāua ia ai me se lava ia o le whaawawina leo o le whaatawaina o le tato angano unga ai mai se lava le ngana ia ma vaenga ese ala fo I pe senga o taleni o le whaongaino a lato taleni matomai ese. Tau sanga nei no tu to telefone nisi o tamaita I sa avea ma tau sala o Samoa ma le Pasifika. E fo isi tamaita I le sa avea ma tau sala o Samoa I Australia. Ala se langona wa le wo ba tu le fo to a wai tau sanga nei. Yeah, langona lava le anga whaenga e tia ma le anga ma wala loina ua toe ma le bala aulia e awai I le nei tau sanga. Ma o te whaptai e foi I le pulenga le ono me productions ai mesio le komiti ona o le vai foi I so sama ma lautau ma whainga o loo iai o lau awai mai ona o se tasi foi o vaenga ia o loo o tau ma whai ma ngalue ma losi ai o le whaawawina leo le whaatawa ino le tatonga ngana ia tunu ai me se lava o loo o unofo I New Zealand ia nai ti sila fia lo fionga tipi o le au maua ia tunu I fafo io e moni e maua lava le avanoa ma polo kalame ma vaenga ese ma whaiona tauwina le ngana ai ai fo I le fesili o loo tu atu o loo avea fo I ma conversations I nisi fo I o whaala potopotonga o le ale tāua le tātonga ngana pe hawhai o loo tātou no nofo I New Zealand so lo awai mai I lea polo kalame o lea o loo vaai e fo I le tāua o lea vaenga wa ia o le ngangana o lo mawhai leo na whaasoa matala no atu ia tātou lava ia tangata o tātou o fo I o tangata Samoa a whai tātou te le whaatawa ina lea vaenga o lea whapena fo I o na mo watu le tāua tātou ngangana e mesi fo I o le tātou ngangana ua a vea fo I ma awala e mawai awanoa ese opportunities o ngaluenga e o fo I tūlanga mawalunga ma ngaluenga mawalunga
ua fisilingia are you bilingual e mawhaiona you know so o se tasi nā o vaenga o te whaktai e fo I lo awai mai le polo kalame mawai fo I le awanoa e toi ngā lulu e whaatasi e ma leono me productions ina ia alua luanga I luma I le polo kalame tā ua le ne tutono si o tatu atunu Se talanoanga ma le te maita ia Janine Tuivaiti sa avea matausala o Samoa I New Zealand avea fo I matausala o le tātu atunu matausala o le Pasifika. O le masina fou e whaiai le tuwanga sa iri eise tausala o Samoa, leo le awa I fo I Janine lango I tāpenanga o lea wha moe moe, a leo no mea production. Sa wha I longa le se lau tausanga o le kolisi o Avele, leo whatoa mai atu le se lau tausanga o le asosio tama matene tuai o le Malisi. Ai o le masina nei, o le a wha I longa ai le se lau tausanga o le tālonga o le lakapi Samoa. O nisi o kalapula kapi mātutua I lātou na amata whaavaina mai I le kalapula kapi le tere o tausanga o tāpena pena fo I awa I le aso whailungaina e pe o le kalapula kapi le fioanga o waiala. Po whailo mai se pepa o whaamtalanga le awa I le nei kalapu le solo po le savali o le awhaia le taulanga le aso luas fulfitu o le masina nei o kuso le whailungaina o le se lau tausanga o le tālonga le kapi o tātu o tano. O le tū mautinoa e awa I fo I manisi o kalapu e pe o le kalapu la kapia le fioanga o motaa mapia. A wa o nisi o kalapu na lātou amataina le ati na e le kapi tau sanga tau amata o le nei tā longa. Stasi o tā penanga le kalapu la kapia va yala o se tau mawhatanga o le fiafi e whaata waila lau po se corporate dinner whaata siai mo se tā sanga le kapia le awhaia tonu I le va yaso le te wila le masina fo se tema. Wa vea fo I le whaelungaina o le se lautou sanga o le lakapi Samoa, o le amana tuai le kalapu le kapia vaiala nisi o toa mangumangu, I lātou o whai ilangi le fōlaunga, ai na amata mea I le whaatuina o le kalapu le kapia le fio anga. O tala amata I o le nei vai o sa fau, soifua.